Petang ini kita akan membahaskan satu bab tentang bulan puasa, asrarus shaum wa syurutuhu al-batinah. Syarat-syarat rahsia-rahsia puasa dan syarat-syarat batiniahnya puasa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa habibina wa syafi'ana wa qurrati a'yunina wa man tawassalna ila rabbina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma iftah lana bi futuhil 'arifin wa la hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Amma ba'da. Yang saya hormati, yang saya muliakan para alim ulama, para asatidzah. Yang saya hormati, yang saya muliakan Tuan Nazir Masjid Al-Falah, tuan-tuan imam, seluruh HJK pengurusan masjid, hadirin hadirat yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan kita semua dalam lindungannya Allah Subhanahu wa ta'ala dari segala bentuk musibah dan juga wabak. Dan mudah-mudahan kita semua dikurniakan oleh Allah dengan kesihatan dan kekuatan agar kita dapat melaksanakan semua kewajiban kita kepada Allah dan menjauhkan segala larangannya insya-Allah. Dan mudah-mudahan kita semua dikurniakan oleh Allah dengan syafaat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fid dunya wal akhirah. Alhamdulillah, pada petang hari ini kita dapat bertemu kembali di dalam majlis ta'lim ini sempena bulan Ramadan yang diberkati ini. Saya ingin mengucapkan selamat menunaikan ibadah puasa. Mudah-mudahan amal ibadah kita di bulan puasa diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan insya-Allah pada petang ini kita akan membahaskan satu bab tentang bulan puasa, asrarus shaum wa syurutuhu al-batinah. Syarat-syarat rahsia-rahsia puasa dan syarat-syarat batiniahnya puasa. Sebelumnya mari kita sama-sama membaca surah Al-Fatihah. Mudah-mudahan kita semua mendapat manfaat dan diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Liridallahi ta'ala wa khususan ila hadratin Nabil Mustafa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi ajma'in, wa khususan ila hadrati muallif hadzal kitab Syekh Muhammad Jamaluddin ibni Muhammad ibni Sa'id Al-Qasimi, wa ila hadrati sahibi kitab Ihya Ulumuddin al-Imam Abi Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali, wa ila hadrati abaina wa ummahatina wa azwajina wa auladina wa masyayikhina wa masyayikhi masyayikhina wa muallimina wa muallimina wa tullabina wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat syai'un lillahi lahum. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه ومدنا بأسراره ونفحاته في الدين والدار آمين يا رب العالمين. Asrarus shaum wa syurutuhu
al-batinah, syarat rahsia-rahsia puasa dan syarat-syarat batiniah puasa. Mungkin selama ini kita melaksanakan semua ibadah, ya, baik itu solat, puasa dan sebagainya, kita hanya berpandukan, ya, ilmu fiqih. Kerana memang perlu kita berfiqih untuk mengesahkan segala ibadah yang kita lakukan. Kalau solat tanpa fiqih, ya, fiqh belum tentu benar. Puasa kalau tak mengetahui hukum hakamnya, ya fiqih juga, ya fiqh tetap juga tidak benar. Ya belum tentu benar. Ya, cuma kita hanya memerhatikan perkara-perkara yang zahirnya sahaja. Tapi kita tak perhatikan perkara-perkara dalaman ibadah-ibadah itu sendiri. Ya, kerana ya kita kadang-kadang lupa tersibukkan dengan perkara yang zahir. Ya, yang batinnya kita tidak peduli. Makanya kata Al-Imam Malik bin Anas rahimahullahu ta'ala, man tafaqqaha lam yatasawwaf faqad tafassaqa. Barang siapa yang berfiqih tapi tidak, ya, bertasawuf, maka dia mendekati kepada fasik. Maksudnya, ya, dia alim, dia mendalami ilmu fiqh tapi dia tak mempelajari ilmu tasawuf. Dia mendekati kepada fasik. Fasik ini orang yang melakukan dosa baik sadar ataupun tidak, berterusan. Ya, sebab ilmu fiqh ni kalau dah alim, dia kadang-kadang boleh mengotak-ngatik yang haram jadi halal. Ya, seperti riba, ya, zakat misalnya, kita punya, ya, ada kambing misalnya, ya, kalau nisabnya kambing berapa, 30 ekor atau berapa itu, ya, kalau misalnya 30 ekor lah misalnya nisabnya, kemudian seminggu lagi dia wajib bayar zakat, haulnya kurang setahun seminggu, nisabnya dah cukup, tinggal haul, kemudian kambingnya itu dijual. Ya, jadi otomatik kambingnya jadi berkurang, tak cukup nisab. Jadi dia jadi tak wajib bayar zakat. Ya, boleh-boleh saja menurut fiqh, tetapi menurut ilmu tasawuf ini sangat tercela kerana seakan-akan mempermainkan hukum hakam Allah Subhanahu wa taala. Ini penting, ya, ilmu tasawuf yang berkaitan dengan masalah batiniah. Begitu juga puasa. Ya, kalau kita hanya memerhatikan ibadah luaran saja, ya, yang penting sah menurut ilmu fiqh, ya, tidak membatalkan puasa dari pagi sampai petang, ya, sah, cukup, ya sudah sah. Tapi kita tak melihat batinnya, apakah ada nilai ataupun tidak. Makanya hadis Nabi SAW, kam min shaimin laisa lahu min saumihi illal ju' wal atas. Banyak sekali orang yang berpuasa tetapi tidak mendapatkan apa-apa dari puasanya melainkan lapar dan dahaga. Ini yang kita khawatirkan. Sebab dia tak perhatikan masalah batinnya puasa. Ya, puasanya ikut syarat, ikut rukun, ya, menjauhi perkara yang membatalkan. Tetapi ternyata, ya, sah-sah, tetapi ternyata tak ada nilainya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Makanya Al-Imam Al-Ghazali rahimahullah ta'ala menjelaskan ada 6 syarat batiniah puasa yang perlu kita jaga. Yang pertama, mata. Ya, menjaga pandangan mata daripada melihat perkara-perkara yang dilarang oleh syarak dan juga perkara-perkara yang dapat melalaikan dan memalingkan hati daripada mengingat Allah Subhanahu wa taala. Ini yang pertama. Ya, yang pertama, jaga mata daripada melihat maksiat. Dalam kitab fiqh tak jelaskan. Ya, dalam kitab fiqh tak kata pun. Ya, kalau kita tengok maksiat batal puasa, tak ada. Betul tak? Ini. Ya, jadi kena jaga. Ya, walaupun tak membatalkan puasa tetapi membatalkan pahala puasa. Makanya Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda demikian tadi. Ya, orang seperti itu yang suka
ya, tidak menjaga matanya, hanya lapar dan dahaga yang dia dapat pada hari tersebut. Ya, jadi maksiat, ya memang betul. Zaman sekarang ini maksiat susah sekali untuk dijaga. Tetapi kita berusaha, ya, untuk menghindar daripada melihat perkara-perkara yang dilarang. Ya. Kalau kita dah terlihat, ya sudah, palingkan pandangan. Jangan terus dipandang. Kerana Nabi SAW pernah, ya, berpesan kepada Sayyiduna Ali karamallahu wajhah, pandangan pertama ketika melihat maksiat itu nikmat. Ya, mafhumnya demikian. Pandangan kedua, ketiga dan seterusnya itu musibah. Ya, kalau pandangan pertama tak berdosa. Ya, sekadar kita dapat ada nikmat melihat lah, ya. Ini. Tapi terus palingkan, jangan dipandang terus. Ya, ini terus terbeliakkan mata. Lah kenapa tak pejam-pejam mata? Kalau kita dah kedip, Ustaz, nanti pandangan kedua. Bukan begitu. Ya, pikirannya pandang terus pindahkan, palingkan pandangan. Itu zaman sekarang. Sebab susah nak menghindar. Ya, belum keluar rumah lagi, ya, maksiat sudah ada. Ya, TV. Kita tengok berita, pembaca beritanya tak pakai tudung, ya, aurat. Kita melihat maksiat juga. Tengok cerita drama dan sebagainya. Ya, itu maksiat. Apalagi di luar. Ya, kalau di luar, ini usahanya begitulah. Bagaimana Ustaz? Susah betul. Ya, makanya beruntung umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, semakin besar cobaannya, semakin dia berusaha untuk menghindar, semakin besar pahala yang dia dapat. Itu. Yang penting ada usaha untuk menghindar. Ya, bukan tak ada usaha. Ya, beza dengan ulama-ulama dulu, zaman dulu. Kalau zaman dulu maksiat sembunyi-sembunyi, tak berani nak terang-terangan, betul. Zaman sekarang ini maksiatnya terang-terangan. Kanan awek cantik, kiri amoy. Ya, maklumlah kalau amoy-amoy itu pakaian kita tahu kan macam mana. Ustaz, ya, dipandang haram, tak dipandang barang bagus, Ustaz. Jangan begitu. Ya, kalau dah tahu haram jangan dipandang. Ya, Nah, bagaimana caranya? Sempitkan pandangan. Kanan kiri ada maksiat, kita pandang depan, fokus ke depan. Jangan matanya ke kanan, ke kiri, ke kanan, ke kiri. Jangan. Fokuskan ke depan, tundukkan pandangan. Naik motor ya santai. Naik kereta ya ke depan aja, jangan tengok kanan kiri. Ya, tengok side mirror tak masalah. Kan? Itu yang pertama. Dan juga perkara yang dapat memalingkan hati daripada mengingat Allah. Jadi bulan puasa ni matanya tu gunakanlah, ya, dengan sebaik-baiknya, melihat perkara-perkara yang bermanfaat, yang dapat mengelakkan daripada lalainya hati mengingat Allah Subhanahu wa taala. Ya, kalau zaman sekarang ini benda apa yang paling kuat pengaruhnya sampai kita lalai kepada Allah Subhanahu wa taala? Apa dia? Ya, gadget itu. Ya, komputer, yang suka kaki game, satu malam tak tidur, ya, main game, ya, handphone ada gamenya lagi, ya, media sosial lagi. Ya, bukan hanya tuan-tuan puan-puan saja, saya pun sama. Cuma bulan puasa ni kurangkan. Banyakkan ingat Allah, pandang perkara-perkara yang baik. Nabi SAW pernah bersabda, cuma hadis ini ada yang mendoaifkan. Ya, tapi tak masalah lah, hadis dhaif ini tetap hadis. Ya, tetap ucapan Nabi SAW, cuma ya masalah perawinya saja. Jadi dia dhaif. Ya, ada 3 perkara, mafhumnya ada 3 perkara yang dilihat dapat pahala. Yang pertama, melihat Kaabah. Ya, melihat Kaabah. Cuma di sini tak jelaskan Kaabah yang ada di mana. Ya, apakah yang di Mekah sana ataupun hanya sekadar gambar Kaabah, kita lihat dapat pahala. Yang penting tengok Kaabah.
ya, dapat pahala. Yang kedua, melihat mushaf, melihat ayat-ayat Quran. Tengok saja dapat pahala. Ya, kalau malas nak baca, dengarkan orang baca Quran. Kalau malas nak dengarkan, ini dah keterlaluan ni. Ya, dah termasuk level keterlaluan lah ya. Tengok Al-Quran. Kalau tak nak tengok juga, tak tahu nak jadi apa. Rugi. Ya, kerana afdalu ibadati ummati tilawatul Quran. Sebaik-baik, ya, seafdal-afdalnya ibadah umatku adalah baca Quran. Ya, Al-Quran itu ibadah yang paling utama dibanding yang lain selain solat fardu dan solat rawatib. Ya, setelah itu baru Al-Quran. Tetap solat fardu itu nombor 1, solat rawatib nombor 2. Makanya kalau solat tarawih, ya, bulan puasa, setelah solat isyak jangan tak solat rawatib 2 rakaat. Rugi. Kerana pahala solat ba'diyah isyak itu lebih besar daripada solat tarawih. Ini banyak yang tak tahu. Biasanya makmum ini malah nak sembahyang ba'diyah, terus sembahyang tarawih. Ini ya, jangan. Rugi. Ya, lepas isyak ba'diyah 2 rakaat. Ya, kalau tak mau solat berdiri, solat duduk. Sunat tak masalah. Sakit ke sihat boleh terus sembahyang duduk. Yang penting solat. Ini. Ya. Yang ketiga, melihat wajah mak bapak. Ya, siapa-siapa yang masih ada mak bapak, lihatlah wajahnya. Nah, Ustaz, orang tua saya jauh, Ustaz. Duduk di pantai timur sana. Ya, setiap hari call. Ya, zaman sekarang tu ada video call. Jadi jangan call yang biasa, yang video call. Ya, sekali bercakap sambil tengok wajah dia, dapat pahala. Masya Allah. Ya. Jadi gunakan mata tu. Ya, dengan menggunakan mata boleh dapat pahala. Begitu. Yang kedua, menjaga pendengaran daripada mendengarkan perkara-perkara yang dilarang oleh syarak seperti mengumpat dan sebagainya. Ya, sebab apa? Kerana perkara yang haram diucapkan, haram juga didengarkan. Ni telinga. Ya, jaga ketika bulan puasa daripada mendengarkan perkara-perkara yang dilarang oleh agama. Ya, gosip-gosip itu jangan didengarkan. Ya, gunakanlah telinga dengan perkara yang boleh mendatangkan pahala. Seperti mendengarkan orang baca Quran, ya, orang yang berzikir, dan juga majlis-majlis ilmu seperti ini penuh dengan pahala. Ya, kalau tak datang, pergilah tengok kat YouTube, ya, ataupun webnya masjid. Kalau kita tak datang kan, dah ada web masjid kan, boleh tengok di media sosial. Ya, tengoklah, dengarkan, dapat pahala. Ya, begitu. Jadi jangan kita gunakan telinga untuk mendengarkan perkara-perkara yang dilarang. Kadang-kadang perkara yang dilarang tu seronok untuk kita dengarkan, betul tak? Ya, dengarkan separuh, nak dengarkan selesai. Ceritakanlah lagi. Ya, tak habis ni, kan? Malah kadang-kadang, ya, terlebih cerita pula. Ini yang ditakutkan. Yang ketiga, menjaga lisan daripada berkata-kata dari perkara yang dilarang oleh syarak seperti berbohong, bertengkar, mencela, menghina, ya, ataupun mengumpat. Ini. Jadi jaga lisan. Ya, pada bulan puasa ini, sebagaimana Nabi SAW bersabda, "Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, falyaqul khairan aw liyasmut." Barang siapa yang beriman kepada Allah dan hari akhir, ya, tanda-tanda orang yang beriman, falyaqul khairan, maka sebaiknya ia berkata yang baik, aw liyasmut, atau sebaiknya dia diam. Kalau tak mampu berkata-kata yang baik, diam lebih baik. Ya, jangan kita menggosip. Ya, seronok menggosip ni, seronok sebenarnya. Ya, tapi itu ancamannya dosa sebab haram.
Ya, kalau zaman sekarang ni bukan kaum ibu-ibu saja yang kuat menggosip. Ya, kaum bapa-bapa pun kuat menggosip. Ya, betul kata Imam Ghazali kalau tak salah. Ya, akhir zaman ini sebaiknya banyakkan bersendiri. Ya, banyakkan bersendiri, bukan tak boleh berkumpul atau menegur sesiapa. Jumpa orang jiran tegur, tapi tak perlulah langsung, kalau bahasa Jawanya nongkrong. Ia maksudnya terus lepak-lepak bersama, berborak-borak panjang. Sebab apa? Dikhawatirkan ya, apa yang kita ceritakan nanti terlepas ucap. Ya, biasanya kalau kita dah borak-borak, tergosip, terkata orang, keburukan orang dan sebagainya. Itu yang ditakutkan. Sebaiknya kita bersendiri. Ya, tegur-tegur, tapi sudah, jangan berkumpul. Boleh kita berkumpul, majlis-majlis usrah, majlis ilmu, berkumpul lebih baik. Ya, kita bersendiri, banyakkan zikir, baca Quran, baca selawat dan sebagainya. Nah, kalau kita dah banyak boraknya, bila kita nak ingat Allah Subhanahu Wa Taala? Ya, ini betul kata pepatah. Ya, lidah tak bertulang tetapi lebih tajam dari pedang. Kalau luka kerana sebab pedang, boleh sembuh dalam sebulan. Ya, sebulan sembuh. Tapi kalau luka sebab lidah, boleh dibawa sampai mati. Ya, betul tak? Ya, sakit hatinya boleh dibawa sampai mati, kadang-kadang sampai anak cucu. Bergaduh. Inilah, ya, gara-gara atuk engkau dulu tuduh atuk aku bela toyol, bela hantu raya misalnya. Sampai sekarang keluarga kita dibenci orang. Kan? Akhirnya sampai anak cucu bergaduh. Ini bahaya lidah. Ya, kena jaga. Ya, apalagi bulan puasa. Cakapnya tak jaga, kita tak tahu. Puasanya sah tapi nilainya tak ada, kosong. Ya, ni hati-hati. Yang keempat, menjaga anggota selain anggota yang 3 tadi. Tangan, kaki, perut dan kemaluan. Ya, tangan daripada melakukan perkara-perkara yang dilarang. Seperti menerima rasuah. Ya, menzalimi orang lain. Ya, dengan tangannya dia menzalimi orang, pukul, tumbuk, ya, menampar dan sebagainya. Mencuri, ya, jangan. Dan juga kaki jangan digunakan untuk ke tempat-tempat maksiat. Ke masjid, ya, itu lebih baik. Kerana satu langkah ke masjid, ya, dapat menghilangkan satu dosa, dapat menaikkan satu darjat, dapat menambahkan satu pahala. Ini kaki, ya, jaga. Kemudian kemaluan, sama. Ya, di bulan puasa jaga, jangan macam-macam. Ya, jangan macam-macam dengan kemaluannya. Kalau ustaz dengan isterinya je ustaz, sama. Ya, haram hukumnya. Ya, kalau jima di siang hari bersama isterinya, hukumnya haram. Walaupun isterinya halal baginya, tapi hukumnya haram. Ya, makanya malamlah, ya, ditahan. Lebih-lebih lagi pengantin baru, kan, yang nikah waktu Sa'ban. Misalnya sebelum puasa nikah. Ya, kita puasa hari Selasa, dia nikah hari Ahad. Kononnya nak puasa bersama, nak buka sama, nak sahur sama, nanti nak raya pakai sedondon. Ni tengah panas-panasnya kena hati-hati. Makanya yang perempuan ni janganlah, ya, jaga diri. Pakaian jangan terlalu seksi di depan suami. Ya, ni kalau setakat umur dah 65, dah nenek-nenek, macam tu tak kisahlah. Ya, mungkin suaminya tak ada perasaan apa-apa kan. Tak, yang muda-muda ni kan. Sebab apa masalahnya? Kalau terlanjur ada kafarahnya. Ya, kan tahu kan, salah satunya puasa 2 bulan berturut-turut. Kalau perempuan tak masalah, dia yang menikmati juga, tapi dia tak kena hukum. Yang kena hukum lelaki. Ya, kasihan suaminya. Ya, 2 bulan berturut-turut, bayangkan. Sebulan saja dah tak kuat, apalagi 2 bulan. Kan?
Ya, hati-hati. Ya, waktu puasa siang hari pakainya ya, walaupun di rumah sempurnalah ya, biar tak menggoda suaminya. Kemudian perut. Ya, jangan sampai memasukkan perkara-perkara yang subhah di dalam perut. Yang subhah saja dilarang, apalagi yang haram. Ya, tidak berguna orang yang berpuasa di siang hari dengan menahan diri daripada perkara-perkara yang halal, tetapi ketika berbuka dia memakan dan meminum perkara-perkara yang haram. Ini yang ya, perut. Ya, jadi siang hari ketika dihidangkan nasi biryani, ayam golek, kambing bakar, dia dapat yang halal, dia dapat menahan diri. Aku puasa, dia tak makan pun, dia dapat menahan diri. Tetapi ketika berbuka, dia berbuka dengan perkara-perkara haram. Seperti ya, membeli makanan di bazar Ramadan dengan hasil rasuah, dengan hasil curian, dengan hasil menang toto, ya, menang nombor 4 ekor misalnya dan sebagainya, yang haram. Ya, dicontohkan oleh Al-Imam Al-Ghazali rahimahullah ta'ala, seperti orang yang membangun rumah istana, rumah besar, indah, tetapi merusak kotanya, merusak kampungnya. Ya, dia membangun rumah indah, tetapi dia merusak lingkungannya. Lori besar masuk keluar, jalan rusak, berdebu. Orang kampung yang terima akibat. Ini ibaratnya seperti itu. Ya, jangan. Jadi jaga daripada kita mengambil perkara yang haram. Yang kelima, ya, ketika berbuka puasa jangan memakan dan meminum ya, makanan dan minuman yang halal sehingga terlalu kenyang. Kerana perut yang penuh dengan makanan halal itu adalah perkara yang paling dibenci oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini yang kelima, jaga. Ya, termasuk syarat batiniahnya puasa. Ya, ketika berbuka jangan terlalu kenyang. Kerana Allah Subhanahu wa taala sangat membenci ya, perutnya kenyang dengan perkara-perkara halal. Yang halal saja dibenci, apalagi yang haram dan subhah. Ya, ini jangan sampai ya, makanlah sekadarnya. Ya, makanya Al-Imam Al-Ghazali rahimahullah taala berkata, ya, dia sangat pelik dengan manusia zaman sekarang. Maksudnya apa? Di bulan biasa, hari biasa, tidak di bulan Ramadan, makannya itu hanya sekadarnya saja. Sarapan cukup roti canai 1 keping, teh panas. Makan tengah hari cukup nasi, sayur, lauk 1 jenis, air kosong. Begitu juga makan malam sama. Tapi pada bulan puasa kenapa luar biasa? Penuh 1 meja dengan hidangan. Kan pelik? Ya, Ustaz, di-combine Ustaz. Daripada sarapan, makan tengah hari dengan makan malam sekaligus. Kan? Masya Allah. Ya, boleh kita nak makan macam-macam. Ya, teringin pergi bazar Ramadan, pergilah. Ya, tengok macam-macam ada makanan. Teringin nak itu, nak ini, nak itu, nak ini, boleh beli. Tapi kena catulah. Kalau ada keluarganya itu 6 orang misalnya, janganlah beli ayam golek 6 ketul, ayam bakar 6 ketul, ikan bakar 6 ekor. Ya, kemudian kambing grill misalnya, kambing bakar 6 set, jangan. Ya, cukup beli satu saja. 1 set kambing bakar, 1 ketul ayam percik, 1 ketul ayam bakar, 1 ekor ikan bakar, 1 ketul kuih kari pap, ya, satu-satu. Kemudian air balangnya tu cukup satu je lah. Nanti sampai rumah bagi-bagi 6. Ya, potong-potong 6, airnya pun bagi 6. Yang penting semua dapat rasa. Ya, tak membazir, tak terlalu kenyang, betul tak? Ingat, ya, makanan yang terbazirkan itu nanti, ataupun apa yang kita makan nanti itu akan
dituntut oleh Allah Subhanahu wa taala di akhirat. Ya, kita simpan makanan untuk besok. Kita buang makanan yang tak termakan. Ya, membazir. Itu besok akan dipertanggungjawabkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya, malam itu kamu kenyang sampai kamu buang-buang makanan, sampai kamu simpan makanan, padahal jiran kamu malam itu tidak makan. Ini hati-hati. Ya. Yang keenam, hendaknya orang yang selesai berbuka puasa ya menanamkan perasaan khauf dan rojak di dalam hatinya. Jadi ya setelah habis puasa, habis buka, hendaklah di dalam hatinya ada perasaan rojak dan khauf. Maksudnya khauf ini takut dan rojak pengharapan. Kerana apa? Kerana kita tidak tahu apakah amal ibadah ataupun ibadah puasa kita pada hari tersebut itu diterima oleh Allah yang boleh mendekatkan diri kepadanya ataupun sebaliknya. Ya, ibadah puasa kita malah tertolak dan dimurkai oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini yang perlu kita lakukan. Habis buka, makan kurma, minum air, dalam hati, ya Allah, bagaimana puasaku hari ini, ya Allah? Apakah kau terima, ya Allah, sehingga ya aku ini dapat mendekatkan diri kepadamu, ya Allah, mudah-mudahan kau terima. Ini. Ataupun sebaliknya. Itu yang perlu kita lakukan. Ini tidak habis makan, ya habis makan kurma, minum, semuanya dilantak. Alhamdulillah, ya dilantak semuanya. Sampai terbongkang, ya entah, ya maghribnya pukul berapa. Pergi sembahyang tarawih ke tak, sebab perutnya dah penuh dengan makanan. Ini jangan begitu. Ya, jadi ibaratnya seperti ini. Kalau kita rumahnya dimasuki perompak, ya dimasuki pencuri, membawa senjata, mengacukan senjatanya kepada kita, apa perasaan kita? Takut kan? Menggigil, takut. Makanya dari perasaan takut itu timbul rojak. Ya, sebab takut itulah timbulnya perasaan pengharapan. Ya, kita bagi tahu pencuri, "Cik, tuan, tolong apa nak ambillah harta saya, tapi jangan bunuh saya." Itu harapannya, jangan bunuh. Jangan apa-apakan saya, itu harapan. Kepada pencuri saja yang seperti itu kita takut, ini kan pula kepada yang menciptakan kita, Tuhan alam ini. Ya, hendaknya lebih takut lagi. Ya, hendaknya lebih takut lagi. Ini ya. Begitu juga semua ibadah, ya, begitu juga semua ketika selesai melaksanakan ibadah-ibadah selain ibadah puasa. Hendaknya perasaan tadi itu kita tanamkan dalam hati setelah selesai melaksanakan ibadah-ibadah lainnya. Seperti solat, Assalamualaikum warahmatullahi, Assalamualaikum warahmatullahi. Dalam hati itu ada perasaan takut. Takut apa? Apakah diterima ataupun tidak? Dan berharap. Sebab takutnya tadi kita berharap kepada Allah agar akan diterima ibadah kita. Begitu juga zakat, ya, ibadah haji, umrah, ibadah sedekah, ya, tanamkan dalam hati begitu. Ya Allah, apakah sedekahku ini kau terima, ya Allah, ataupun kau tolak? Mudah-mudahan kau terima, ya Allah, menjadi bekalku besok di akhirat. Begitu. Bukan tak ada nilainya di sisi Allah. Mudah-mudahan ya ibadah kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Wallahu a'lam bissawab. Mudah-mudahan apa yang saya sampaikan pada petang hari ini sedikit sebanyak kita mendapatkan ilmu tentang ibadah puasa. Ya, mudah-mudahan ini awal daripada bulan puasa. Kita berusaha untuk menjaga syarat-syarat batiniah ini, ya, agar puasa kita tidak hanya sekadar lapar dan dahaga, juga penuh dengan nilai, ya, pahala di sisi Allah Subhanahu wa taala dengan ibadah puasa kita. Mudah-mudahan ya Allah kurniakan ibadah puasa kita pada tahun ini ibadah puasa yang terbaik dibanding tahun lepas. Wallahu a'lam bishawab. Ya, mohon maaf di atas segala kekurangan.
ada umur panjang kita jumpa lagi. Kita tutup majlis kita dengan tasbih kafarah dan surah Al-Asr. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr. Innal insana lafi khusr. Illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.